Om. Sini bentar, Om. Spill saringan knalpot style Medannya, Om. Oh, jadi kalian mau spill saringan knalpot RX King kita style Medan? Yoi. Oke, mari kita spill. Ya, oke. Selamat datang kembali di channel YouTube kita, Kokoina Project Nobimoto. Nah, jadi berhubung teman-teman ada yang minta spill knalpot RX King-nya, saringan RX King style Medan, langsung aja nih kita buka. Oke, kita bersama dengan si Jai di sini. Jai. Oke. Jadi kita bersama si Jai di sini, kita coba buka dulu saringannya ya, biar kalian lihat nanti gimana knalpot style Medannya. Saringannya. Pertama-tama kita harus menyiapkan kunci ini dulu. Kunci berapa ini, Jai? 10. Kunci 10 kita siapkan. Kalau modelnya nggak kayak gini pun nggak apa-apa, yang penting kunci 10 lah. Keluar deh. Belum masuk tuh, Jay. Ini hah? Oh iya. Putar kena ya, jangan nanti kot jorok pula tangan nanti. Tapi kalau bengkel harus berani kotor katanya pula ya. Ini dia guys ya. Ini dia bautnya. Kalian tengok. Baut 10. Oke. Langsung caranya gimana ini, Jay? Kita tarik. Tinggal tarik aja ya. Pakai tang ya. Nah, pakai tang ya guys ya. Apakah bisa? Wup, keras. Keras banget nih. Iya. Putar. Gimana sih? Potong dulu dong kalau nggak. Ya nggak apa-apa. Nggak apa. Nanti mati ini lah. Hah? Enggak. Nanti. Kuat ini. Udah bergerak itu guys ya. Tuh. Terus. Coba gini tek. Putar-putar dia gitu guys. Oke. Karena udah lama juga nggak kita bersihkan ini sebenarnya. Berarti harus putar-putar deh, sambil putar-putar ini, Jay. Kiri kanannya, Jay. Nggak bisa. Coba. Di mana itu? Oke. Rasanya. Oke, taruh sini, Jay. Nggak usah pegang, Jay. Turun tanganmu. Wah, oke guys ya. Nah, jadi kira-kira seperti inilah bentuknya saringan daripada pakai tang itu aja pegang nanti turun aman di. Ini dia bentuknya. Ini pokoknya ini standar lah ya, tapi ditambahinnya yang inilah pokoknya. Kayak inilah style Medan itu. Ya, ambil air, Bang. Inilah dia. Ini karena banyak olinya ya wajar lah, karena namanya 2 tak ya kan. Jadi kalau misalnya nggak pakai saringan itu suaranya aneh ini guys. Taruh ini. Mana airnya, Bang? Taruh situ aja dulu, situ aja taruh dulu. Nah. Ini dia guys, kayak gini lah dia saringannya. Karena ini udah lama ini ya, ini bawaannya lah ini. Karena taruh itu lah. Situ. Nah, jadi sedemikian simpel aja sih. Kalau ini sih kemarin ada belahan satu kamar doang ya. Nah, ini dia. Kalau misalnya tanpa saringan kita hidupkan, ya suaranya pasti lucu ini. Cok, bisa kau Jai? Atau kau yang pegang ini? Iya, pose dulu. Oh ya. Oke, langsung aja kita tes ya. Ini tanpa saringan ini suaranya. Ups. Suaranya pasti lucu. Oke, coba. Coba kita tes pakai saringan nanti ya kan. Tapi intinya seperti itulah ya suaranya, bentuk daripada saringannya kayak gini. Nah, jadi kemarin ada teman-teman
Bang, spill saringan style Medannya kayak gini lah dia guys. Cuman kayak gini aja sih. Ada pulau sasaknya. Kita tengok detail-detailnya ya dari atas ya kayak gini. Nah. Ini knalpot apa ya? Ini saringan standar ya. Tapi ditambahin lubang-lubangnya. Nih. Nah, ini yang disambungan di sini. Ini kemarin kita sambung balik kayak standarnya karena dulu di pengguna Erek King kita sebelumnya dipotong itu yang di ujungnya. Jadi kita standarkan lagi. Ya, ujungnya kayak gini. Makanya jadi panjangnya kayak gini jadinya. Ya gitu aja sih sebenarnya. Jadi simpel aja sih sebenarnya kan. Kayak gini lah dia. Biar jelas dia kan. Ini karena ada potongan di sini karena kita sambung ulang ya, karena dulu sama pengguna yang pertama udah dipotong, jadi kita sambung ulang kayak standarnya karena ini memang asli bawaan dia gitu. Tapi kalau kita beli pun ada ini sekitar 100 ribuan lah, cuman ya kalau untuk buat kamar-kamarnya ini biar garing lagi. Kebetulan kemarin saya bawa ke Adi Knalpot yang di Setiabudi. Tapi ada juga sih Adi Knalpot yang di Kelambir 5 katanya, tapi kita belum pernah ke sana. Nah, kira-kira seperti itulah. Oke, Cek, kita pasang lagi, Cek. Nah, Cek. Oke. Bautnya nanti paskan ini, Bay. Lubang bautnya ini pas di sini nanti dia, Cek. Bisa diatur nanti di dalam putar-putar nanti bisa nih itu. Ini kayaknya agak ditokok atau kayak mana ini? Atau perlu martel enggak? Tokok karbon bisa ditokok aja enggak apa-apa. Paskan lubangnya, nampak udah. Pas. Lubangnya udah pas. Coba udah pas nggak itu? Nampak? Oke, tinggal kita pasang bautnya, guys. Nanti kita cuci tangan kita, Jay. Nah, pasang langsung aja pakai itu, masukkan ini nggak bisa. Yang baut berapa deh? 10 kan? Jadi udah lunas ya guys ya, kemarin permintaan kalian spill knalpotnya, udah kita spill knalpotnya ini. Muter deh. Tetap udah. Oke, udah selesai. Oke, jadi mungkin demikian aja untuk spill saringannya. Kita kembali mau hidupkan sepeda motornya. Langsung aja lah kita hidupkan begini. Kita hidupkan ya. Ini kita selah langsung. Pegang gasnya, Jay. Ini pegang gasnya coba ini. Dasar sih. Gitu ya. Jadi inilah dia suara style Medannya. Tapi kalau mau lebih ngorok lagi, bisa sih dipampas bagian ininya ya, di dalamnya. Tapi ini pun udah ngorok sih, coba. Wah, gitu kan? Aku di. Bisa lah. Gas lagi. Ngorok guys, ngorok kali pun suaranya dengar itu. Tapi kalau ngorok ini ya hati-hati ke busi ya. Kalau terlalu ngorok juga terlalu basah, busi sering mati. Makanya kalau misalnya kalian untuk harian aja, mending businya pakai yang NGK ini aja, NGK Vespa aja, itu lebih tahan sih. Tapi kalau untuk racing, saranku kalau kalian untuk balap-balap lah, kalau untuk dekat-dekat gini aja mending pakai busi-busi standar aja, karena memang pada prinsipnya kalau busi racing ini ya namanya udah racing ya kan, kalau kita kencang oke, tapi kalau kita bawa pelan-pelan, apa itu tadi? Ada lewat tikus guys. Mana tikus dah? Ini kita di samping rumah guys ya. Nih rumah kita di sini nih, samping rumah. Nah, jadi mungkin demikian aja lah video kita.
Mungkin utang saya udah lunas lah intinya kan. Kalian kemarin minta spillkan knalpotnya, kita udah spillkan, kira-kira seperti itulah gambarannya. Tapi maaf sekali tadi agak kotor memang saringannya, karena ini memang lama udah nggak dibersihkan ya knalpotnya, karena udah setahun juga sih ini kemarin di gudang. Di video sebelumnya juga kalian udah lihat videonya, memang kita ganti ya, penggantian inilah dari racing ke standar kayak gini, karena kita pengen juga lah nyetel standar ya. Nah, oke. Nah, oke, jadi udah lunas ya saya. Oke, makasih ya Om. Oke, saya balik ya. Oke, hati-hati.